¿Creías que solo los superhéroes tenían poderes? Pues estos animales te dejan en ridículo sin llevar capa ni los calzoncillos por fuera. Número 1. El ajolote. Puede regenerar su corazón, su médula espinal y hasta partes del cerebro. Tú te haces un esguince y estás 3 semanas llorando. Número 2. El camarón mantis. Tiene un puñetazo tan rápido que hierve el agua a su alrededor y sus ojos ven colores que ni existen para nosotros. Literal, visión de Alien. Número 3. El tardígrado. No es bonito, pero es casi inmortal. Sobrevive a radiación, deshidratación, el vacío del espacio y probablemente a tu ex. ¿Cuál de estos bichos merece entrar en Los Vengadores? Comenta el emoji del más bestia. Suscríbete, no muerde.